Enggo sue arihndu duana. Mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah dan pasu-pasu kami kerina enda. Perban enggo sue arihndu duana. Mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubuta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah mehamat man perbulangen. Merin bagi rudang-rudang. Mejuah-juah sangap kam bas perjabunndu. Nina Tuhan, "La mehuli adi jelma nggeluh sisada-sisada." E maka bahanna temanndu nggeluh i bas ngalaken kegeluhen. Ras nina pe man banta, "Talukenlah isi doni, ertandalah kam seh ranak ras erkempun." Perban enggo sue arihndu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah pengantin. Dari sini kah masuknya? Oke. Iya, keren. Terus aja masuk. Ntar ya. Pengantin coba dadah. Oke, coba berangkat. Ten, tererem, dam, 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 dipersilakan keluar. Ya, turun. Maju kanan dulu. Usahakan ola celus. Masuk ke video celus. Oke, ya. Tutup pintu, Pak. Enggo. Senyum-senyum, cerita-cerita. Enda kami keluarga Sitepu mergana, ras Tarigan mergana, reh man bandu runggun gereja ras pendeta, iendesken kami anak kekelengenta si Henry Sitepu ras Ruth Esterina beru Tarigan enda, guna ngaloken pasu-pasu i Debata nari. Tek kami maka kam ipake Tuhan ngelakoken dahin enda. Bujur. Kami ndahiken dahin enda, mari dage kam anak kami duana radu ras orang tua, bage pe keluarga ras perpulungen. Bengket kita kerina ku rumah pertoton enda, gelah simenaken kebaktin pemasu-masun enda. Pelan-pelan, Bar, pelan-pelan, Bar. Perempuan sebelah sana. Perempuan sebelah sana. Sini berdua, Rodo. Nah, masukkan deh. Ya, nomor 1 kami. Ya. Oke. Meriahlah min akapndu katawari pe erkiteken persadanndu ras Tuhan. Sekali nari kukataken, meriahlah. Filipi 4 ayat 4. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende 368, sipuji Tuhan Dibata. bas akte jual beli tanah, lit kata-katana, "Semua yang ada di atas dan di bawah tanah menjadi milik penghulu." Bage, adi kita nukur tanah, lit tulisenna i bas akte jual beli tanah. Artina, semuanya yang ada di atas dan di bawah tanah itu milik penghuni. Berarti adi i bas tanah e lit batang durin, e jadi pemilikna. Man si pemilik tanah e. Adi i bas tanah e lit tambang emas, e me jadi pemilik si empu tanah e. Artina, i bas perjabun e katakenca, adi kam enggo erjabu, bagi tulisen i bas akte tanah ndai, baik buruknya pasanganndu itu sudah menjadi milikmu. Baik buruknya pasanganndu itu sudah menjadi milikmu. Uga pe karakter Ruth enda, uga pe karakter Henry enda, itu sudah menjadi milikmu. Ola kari si sikap atendu ngalokenca, tapi si la sikap e la atendu, Henry. Ula kari enggo ermejinna Ruth enda la atendu ngalokenca, la ngena atendu ia, e maka tadingkenndu ia, e la pas. Semua baik buruknya Ruth enda enggo jadi milikmu, begitu juga baik buruknya Henry, uga pe karakterna, itu sudah menjadi milikmu. Harus kam terima semua itu. Sebab kai lit masandu erteman. I bas masa erteman e, enggo tandaindu, uga Henry e, uga Ruth e, e makana ikataken kami waktu konseling, ola kari lit penyesalan kenca kam enggo ndalani perjabunndu. Labo la kam erteman, erteman kam. Enggo ipelajarindu uga pasangenndu. E makana ola sempat erkadiola kam kenca kam enggo ndalani perjabunndu. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, kehadiran perempuan di sisi laki-laki bana penampat si man tare-tarena, jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambas si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, "Jenari reh piga-piga kalak Parisi jumpai Jesus, sebab atena cubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, 'Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak gelarana bagi ate-atena saja?' Erjabap Jesus, 'Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia.' Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Tegeh ukurndu, meharge, pekena-kena jabundu, pemetikndu si bo arah darat, bagi ngayapkenndu make barang emas, ruisken uis si mejile. Tapi manusia si limas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola sungkuki si jahat alu si jahat, ola sungkuki kata penalin alu kata penalin, tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun, e maka selaku persuruhen Dibata kupindo man bandu, gelah peganci-ganci kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam si jemaken. Aku, Yandi Sitepu, muat kam, si Estrina Beru Tarigan, jadi ndeharaku. Janah aku tetap erpadan ngaloken kam subuk i bas paksa susah, tapi senang. Subuk i bas paksa sakit, tapi sehat. Subuk i bas paksa ceda ate, bage pe meriah ukur. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta, seh Dibata ndalanken kita alu kematen. Aku, Esterina Beru Tarigan, muat kam si Henry Sitepu jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah, tah pe senang, subuk i bas paksa sakit, tah pe sehat, subuk i bas paksa erceda ate bage pe meriah ukur. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta seh Dibata ngerana kita. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Oke, lihat ke kamera. Mari. Senyum. Oke, kamera. Senyum. Oke. Selalu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Runggun Gereja GBKP Sukarende, enda ate kami ngendesken surat pasu-pasu, bage pe sada ningkisen bas runggun gereja nari, e me Pustaka Si Badia. Jadi harapen kami runggun gereja, i bas wari enda kam enggo sah kerjahenndu i tengah-tengah gereja GBKP Sukarende sebagai kita kalak Kristen, bage pe kalak Karo, maka harapen kami i bas sahna kerjahenndu enda, ialokenndu kari surat pasu-pasu, bage pe lit sada kenang-kenangen berupa bingkisen i bas runggun gereja nari, e me Pustaka Si Badia. Engkai makana Pustaka Si Badia enda ibahan kami jadi sada bingkisen man bandu keluarga si mbaru enda, gelahna aktif kam i bas kerina kegiatan i tengah-tengah gerejanta GBKP Sukarende enda. Kam si dilaki enggo sah kam sebagai Mamre, lit pagi kegiatan PA Mamre, enda pagi babandu, lit pagi kegiatan kebaktin, kerina si aturen gerejanta babandu pagi. Bage pe kam si diberu, beru Tarigan, ya, pustaka enda pe ibabandu pagi, adina kam ikuti kerina kegiatan i tengah-tengah gerejanta. Harapen kami, Inen kami pagi pustaka enda ola bandu lalap. Artina adi bandu lalap berarti la pernah ibuka-bukandu, me bage. Jadi kai nina panditanta i bas renungen khotbah si sehkenna man bandu, enda kerina arapen kami runggun gereja pakeken ras terapkenlah i bas tengah-tengah perjabunndu. Jadi enda surat pasu-pasundu, pakekenlah surat pasu-pasu enda, janah kai si enggo ipadankenndu ndai i bas ucapkenndu kerna perpadanenndu i bas perjabun, enda arapen kami alokenndu janah laksanaken bagi kai si enggo ibelaskenndu. Seh pagi Dibata nina ngenca alu kematen, je pagi makana sirang kam duana. Amin. Ya. Foto. Perban nggo sue arihndu duana. Mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man dalindu unta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah mehamat man perbulangen. Mering bagi rudang-rudang. Mejuah-juah sangap kam bas perjabunndu. Nina Tuhan, "La mehuli adi jelma nggeluh sisada-sisada. E maka bahanna temanndu nggeluh i bas ngalaken kegeluhen." Ras nina pe man banta, "Talukenlah i Sidoni, ertandalah kam seh ranak ras erkempu." Perban nggo sue arihndu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man dalindu unta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubuta. Rasa lalap kam kukelengi. Ia, alo-alo kentena. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Ya, oh, pengantin kali lebih ya. Man bandu kam kalimbubu kami Sitepu mergana. Enggo beret landung kidung pengantin, kilingindu. Rikut-rikut arah si ngalo uluman. Perinen, ciken, pekempun. Ya, adil, kalimbubu kami tadi kan. Kena kendu. Kalak si ngalo bere-bere, peninsiken. Man bandu puang kami si ngalo bere-bere, Sembiring Ginting Ginting. Bage pe ras Surbakti Ginting ras Galuh nari, radu ras Gurusinga. Ya, kam puang kami si ngalo bere-bere, peninsiken, bage pe ras si ngalo perkempun. Man bandu kam puang kami, apai kam si enggo je, reh kam ku tengah. Ya, gua kam puang kami si ngalo perkempun, ras si perdemui kerina. Enggo selesai. Ya, maju kita anak beru Tarigan. Bage pe anak beru Sitepu, radu saja. Lanjut, lanjut. Anak beru Sitepu, lanjut. Iya, lanjut kena. Ya, sitaruhken anak arah perminen. Ya, ya, ya. Perminen. Teguh, ya, anak beru Sitepu, anak beru Sitepu. Ya, enggo ya, enggo. Radu ras anak beru Sitepu, anak beru Sitepu. Putar. Ya, man bandu si erjabaten, aturkenndu gendangndu. Dabuh, bujur ras mejuah-juah. Sada. Perseninan. Enggo, e maka kalimbubu dua isapna nin, ma enggo dua. Ula terbalik ban isap. Enggo, e maka si ngalo perkempun, Sinulingga ras Sembuyak Seninana. Enggo seh, anak beru. Jenda pin. Bujur. Ma enggo banci ilanjutken kami. Siorati kalimbubunta, si ngalo bere-bere. Iya. Ai man bandu kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere, puang kami, Sembiring mergana, Ginting mergana, Ginting mergana ka sekali nari. Jadi kerna sehna kampil perisapen ndai jabundu. Uga nge ndai kira-kira puang kalimbubu kami, ma enggo kam ngisap si ngisap man belo si man belo. Enggo banci lanjutken kami acarata, tertinggel-tinggel kami. Bage pe singalo perninciken, e me Surbakti Ginting ras Guru Singa. Gua kira-kira ma impal kami kam kerina mami nina turangku, ma enggo kam isap. Bage puang kalimbubu kami, puang ni puang singalo perkempun Sinulingga mergana, Sitepu, bage pe ras Ginting. Ma enggo kam ngisap ma, ras mami kerina man belo. Ia. Man banta kita anak beru, ma enggo kita ngisap si ngisap. Ia. Ia, ban bandu anak beru Sempoh, anak beru Sitepu mergana. Enggo iorati kami kalimbubunta terus ku puang, maka ia enggo ngisap si ngisap man belo si man belo, kai kata kampil. Sabar kam lebe, Pa. Banci. Gelah orati kami kalimbubu kami. Banci. Ya, man bandu kam kalimbubu kami. Batang unjuken 666.000. Kira dulu bebas, Pa. Ntah lit kari kesilapen kami. Bere-bere, 446.000. Perninin, 226.000. Ciken-ciken, 126.000. Perkempun, 226.000. Perbibin, 116.000. Senina ntah pe gamet, 86.000. Si rembah ku lau, 126.000. Anak beru, 96.000. Anak beru menteri, 56.000. Singet-singet man kepala desa, 200.000. Ja kutana, kai mergana, coba turikenndu. Henry Sitepu. Bencirem, kutana Bencirem. Ya, bah, berani ndore. Ue. Coba tatap kena, Pa. Melang ambo sambar. Lenga. Ya, Henry Sitepu. Kamu ya, oro. Bapa nande. Komando Sitepu. Lenga kasih jenda, apa ke wakilna? Ngodoh ni. Anakna. Biak senina baka tutup. Ponten Sitepu si Maramung, Silihah. Biak senina si ngerana. Jakup Surbakti. Padahal lenga aku wakilisa. Oh. Anak beru tua. Brema Tarigan. Namukur. Oh, ya. Anak beru si ngerana. Martin Sembiring Palamulo, wakilna enda. Oh, ya. Jenda di. E makana anak beru menteri. Sastra Sinuhaji Banda Meriah. Ya, erting tinggal ka kam. man anak beru Simbau. Ise nge enda gelarna, beru kai ia, japa ia tading, janah apai jelmana. Enda gelar permen kami ndai Ruth Esterina beru Tarigan. Jelmana obah pelaminan. Ya, perbaiki kue apa? Mengko melane mo sambar, eme dengang jelmana. Ya. E maka si mupus tetap menda si mupus. Si mupus, e kap turang kami ndai gelarna Thomas Tarigan, almarhum. Aras eda kami ndai Neti beru Sembiring. Bapa nandai. Bapa nandai Joni Tarigan. Sukarende ia tadi. Biak senina baka tutup. Biak senina si ngerana. Enggo sebegin, Pa. Anak beru tua. Anak beru tua kami, Jesaya Sembiring. Bancur Batu. Anak beru si ngerana. E makana anak beru menteri. Teruskan. Sahkan, sahkan terus. Terus. Sahkan terus, sahkan. Oh, sahkan terus. Ya, si begin kita, sekalenda engkap tanggal 30 hari Jumat, pas 10.30, engkap i bas Jambur Karya Jaya. Kami sebagai pemerintahan desa, man kam kedua belah pihak penganten si dilaki ras si diberu, engkap secara peradaten kalak Karo, bage pe ras pemerintahan desa, bahwana perjabunndu i bas wari enda enggo sah. Kami Sitepu mergana bandu, e kap erkite-kiteken erjabu bere-berendu ntah pe kempundu, e kap Sitepu mergana, permen beru Tarigan. Jenda, e kap, baik pe kam si ngalo, kam si ngalo ulu emas, kam kalimbubu kami Ginting mergana. Jenda materi kami, pedalan kami man bandu. Gua kena keriahen ukurndu, me meriah ukurndu kam kerina terus ku puang. Arih kam, sebab kam sada pinggan perpanganen enda. Beru Tarigan e bas jabu kami jadi beru Ginting. Iya. Iya, e kari bas paksa enda mengusung ne bandu kerina kine ndai. Iya, bas enda kari lit enda acara man bandu kari man kami. E maka sebab sidungi lebe arah si sereh kari maka aku kiritaken lebe. Sebab ia ruh pe langa dung. Tukur permen kami beru Tarigan ndai. E maka alokenndu alu meriah ukurndu, gelah pasu-pasu pe seh man permen kami beru Tarigan e. Asa kari letna ase nge ngenca ngasup anak kami nehken tukur permen kami beru Tarigan e. Alokenndu turang, eda. Enggo, bujur. Ya, kalimbubu kami Tarigan mergana.